Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 2 seh ku bas tanggal 8 April tahun 2023. Alu bahan ogenta, Lukas 2 ayat 51 seh ku bas ayat 52. Temata, reh belinna dingen reh tambahna pemeteh. I bas tulisan kecilna i jenda HUT kategorial, nteh pe peringeten 133 tahun sehna Berita Si Meriah. Kekelengen i Tuhan, i ja pe kita ringan, i bas Lukas 2 ayat 51 seh 52 ituriken man banta bagenda. Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret, ibegikenna kata orang tuana kerina si enggo jadi enda, itimbangken nandena i bas ukurna. Jesus pe reh belinna, dingen reh tambahna pemetehna, janah reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Kekelengen i Tuhan, adi sioge i bas bahan renungenta enda, Makana ketika Jesus memang tambah belinna, ertambah-tambah ka kepeken pemetehna, bage pe ertambah-tambah hikmat kepentaren si ibereken Tuhan man bana, janah reh tambahna ka pe ngena ate Dibata nandangi ia, bage pe, ngena ate si rehna i bas manusia nari. Jadi, adi i bas versi bahasa Indonesia, versi Alkitab yang mudah dibaca, enda lebih nukah kita ngantusisa, ya. I bas Alkitab versi mudah dibaca, Lukas 2 ayat 51 seh 52 bagenda nina, Ia pulang bersama mereka ke Nazaret, dan Dia patuh kepada orang tuanya. Yesus mulih ku Nasaret ras orang tuana, janah Ia patuh man orang tuana. Yesus i bas kinipatuhenNa nandangi Dibata, ituduhkenNa pe kinipatuhenNa nandangi orang tuana. Ibunya menyimpan semua perkara itu dalam hatinya. Kerina si ilakoken Yesus enda kerina isusun nandena i bas pusuhna. Perlakuan-perlakuan, perbahanen-perbahanen si ibahan Yesus enda isusun nandena i bas pusuhna. Ayat 52, Yesus bertambah dewasa dan bijaksana. Kedewasan Yesus la terjeng daging kulana ngenca reh dewasana, tapi tambah kepeken kebijaksananna pe. Tambah dewasa i bas kerina perbahanen si mehuli. Ia juga semakin disenangi Allah dan manusia. Ertambah dewasana Yesus, la saja Bapana si ni Surga si ratengenna, tapi manusia pe, sebab engkai? Yesus lalap ncidahken perbahanen-perbahanen si mehuli, si ngena ate Bapana, e tetap ilakokenNa i tengah-tengah kegeluhenNa. Perpulungen si kelengi Tuhan. Sue ras temata i jenda reh belinna dingen reh tambahna pemeteh. Kita si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda erbeda-beda usianta. Mungkin lit 20 tahun, 30 tahun, 40, 50, 60, bahkan ada yang 80 tahun enggo saitun me bage. Kata Dibata enda ngingetkenca erlajar kita bagi Yesus. Yesus si usiana semakin dewasa, La saja dewasa secara fisik, tapi pe dewasa i bas kiniteken, i bas perbahanen, i bas perukuren. Dewasa ia i bas kai-kai pe, seh maka Bapana si ni Surga erngena ate, bage pe manusia erngena ate, sebab kerina si lakokenna e me kap kiniulin. Reh belinna dingen reh tambahna pemeteh. Ola kari usianta ngenca tambah lalap, pemetehta, kebijaksanaenta, kepentarenta berkurang. Tapi erlajar bagi Yesus, tambah warina, tambah belinna secara daging kula, la saja secara fisik tambah belinna, tapi pe tambah pemetehna. E me kap pemeteh kerna Kata Dibata. Kita pe min bage ka, Tambah usianta, tambah min perbahanenta si mehuli, tambah pengerananta si mehuli, tambah perukurenta si mehuli, tambah kinitekenta nandangi Tuhan. Adi ertambah-tambah si mehuli si lakoken kita, otomatis Dibata erngena ate, manusia pe erngena ate. Jadi enda meningetkenca man banta, reh belinna dingen reh tambahna pemeteh. Kalak si reh tambahna lalap pemeteh i bas ia, dia akan selalu mau belajar dan terus belajar, sabap engkai? Kurang akapna lalap pemeteh si lit bas ia. Tapi kalak si malas erlajar enggo iakapna cukup pemetehna e, e maka labo ia banci jadi kalak si pentar. Tapi kalak si erpemeteh biasana lalap rindu ia erlajar, erlajar, seh maka ertambah-tambah lalap pemetehna. Hidup ini adalah belajar. E maka perlu kal kita lalap erlajar. Enggo pe kita orang tua perlu erlajar nandangi anak, enggo metua pe perlu erlajar nandangi si nguda denga. Terlebih-lebih mbue erlajar kerna perkembangan gerejanta. Sue ras oratenta berngi enda, ipersingeti kita kerna hari ulang tahun kategorial KAKR. Ntah pe peringeten 133 tahun sehna Berita Si Meriah. Sabna kategorial KAKR enda me si metuana me bage. E maka wajar nge adi anak KAKR e dahndu meriah kapna rusur pulung-pulung. Ku gereja adi anak KAKR biasana la ia nggit terlambat, si rusur terlambat e ise? Kita orang tuana. Wari Natal e, ise kap ndu si mejingkatna kal berkat? Anak KAKR pada umumna. Engkai maka banci anak KAKR terlambat? Kita orang tuana erbanca terlambat. Hari ulang tahun kategorial ntah pe peringeten 133 tahun sehna Berita Si Meriah, sudah tua me bage. 133 tahun sehna Berita Si Meriah. Tambah umurta, tambah usia sehna Berita Si Meriah, reh tambahna min pemetehta kerna Kata Dibata. Reh tambahna pemetehta kerna GBKP, sehingga kita tidak mudah diombang-ambingkan oleh teologia gereja-gereja lain. Enggo lit iaturken i bas tata gerejanta. Enggo lit iaturken bahan PJJ, Moria, Mamre, bahan-bahan PA kategorial, bahan khotbah Minggu, enggo ratur kerina iaturken gerejanta. Mari enda siikuti ras sipakeken i tengah-tengah kegeluhen ras pelayanenta. Tambah usia GBKP, tambah min pemetehta kerna GBKP enda. Tambah usia GBKP, tambah min kinitekenta. E maka isingetken i jenda man banta pe. Temata reh belinna dingen reh tambahna pemeteh. Ketika usia kita semakin bertambah, usia GBKP semakin bertambah, aturna min reh belinna, reh buena pe min kalak si rindu bersekutu ku bas GBKP enda. Janah i bas reh buena beligan jemaat Tuhan ertambah-tambah min pemetehta kerna si mehuli, erlumba ngelakoken si mehuli. Sue ras tahun enda, tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Mari dage kita, i bas enggo 133 tahun sehna Berita Si Meriah nandangi kita kalak Karo. Reh belinna min persekutuan kita i bas gerejanta. Reh belinna min kerinduan kita bersekutu, bage pe reh tambahna pemetehta kerna si mehuli, kerna Kata Dibata, bage pe pengangkanta kerna GBKP. Jadi enggo iaturken i tengah-tengah gereja GBKP, uga kin kita selaku ngawan ni perpulungen, lit hak ras tanggung jawabta me bage. Selaku serayan Tuhan, kai tugas-tugasta, enda enggo iaturken kerinana. Asum kita itangkuhken, asum kita pembinan-pembinan, iingetken rusur e kai tugas ras tanggung jawabta selaku kemahen Tuhan. E maka i bas bahan PJJ-nta minggu enda. HUT kategorial, me bage, kategorial KAKR seri usiana ras sehna Berita Si Meriah ku Tanah Karo ntah pe ku GBKP, ku kalak Karo, bage ia. KAKR masa depan gereja kita. E maka ola min siakap KAKR e, e me kap orang yang kecil. Tapi KAKR itulah masa depan gereja si perlengkapi gundari nari. sidukung program-program KKR, sidukung fasilitas KKR, sidukung adi lit pembinaan guru KKR, gelah guru KKR e pe berkualitas ketika mengajar. Lit permainen isiapkenna. Lagu-laguna pe banci ipelajarina, si lit enggo itentuken i bas bimbingen ntah pe pedoman. Lit ka alat peraga isiapken i tengah-tengah runggunta, me bage. E maka mari dage kita ngawan ni perpulungen sidukung kategorial KKR enda. Ola kari anak-anak nge teta me bage, anak-anak e pagi si jadi dewasa, dan dia adalah masa depan gereja kita. E maka kita pe siajuk anak-anakta kitik-kitik nari, sibaba ku gereja. Sitaruhken ia ku kebaktian KKR, sibaba ku PJJ me bage. La pe iangkana kerna Kata Dibata si pesah kita, ada Roh Kudus yang membuat dia mengerti. Adi sibaba kapndu rusur ia ku PJJ, ku Moria, ku Mamre me bage. Ku gereja. Pasti denggokenca galang, lit kerinduanna lalap untuk bersekutu. E maka perlu kal kita selaku orang tua, apalagi lit pekan keluarga me bage. Pekan keluarga enda gelarna pe enggo keluarga, bapa, nande ras anak, sibaba anakta pekan keluarga. PJJ, perpulungen jabu-jabu, anggota jabu e nande, bapa ras anak. Jadi sidukung min program-program i tengah-tengah kategorial KKR. E maka gelahna banci pe erdalan kategorial KKR si seri usiana ras usia sehna Berita Si Meriah ku Tanah Karo, guruna pe harus ka nge enda sidukung. Ertina, bereken pembinaan-pembinaan man bana dari orang-orang yang berkompeten di bidang anak dan remaja. Janah la ka terlepas pe ya, ola ka min kita, selaku, ya, si erdahin i bas KKR pe, labo ka KKR nca si man urusenta. Tapi tidak terlepas ka nge di Permata kin, aktip ka kam ku Permata min gia kam guru KKR. Moria kin aktip ka kam ku Moria. Mamre kin kam aktip ka kam ku Mamre, labo KKR saja ngenca, sabap engkai. Adi i bas diskusinta kari jenda lit penungkunenna bagian si peduaken. Kai nge ndia si perlu ibahan bas kategorialta gelah reh tambahna umur kategorial e, reh ngenana ate Dibata ras manusia arah perbahanenta? Jadi, i tengah-tengah kategorial si enggo ibahan i tengah-tengah gerejanta. Konteksna jenda 133 tahun sehna Berita Si Meriah, enda berhubungan ras HUT kategorial KKR me bage. Jadi kai nge enda si perlu ibahan kategorial enda gelah reh tambahna umur kategorial e, ertina gelah berbahagiana anak-anak yang bergabung di dalam kategorial itu. I bas kita melayani selaku pelayan KKR, ya, mungkin kita juga harus memiliki kreativitas yang menarik untuk anak-anak. Adi anak kecil kin, ya, lit alat peraga, batita, balita, me bage. Artinya berdayakan juga anak-anak itu yang sudah tahu bermain musik. Jadi, uga maka kena banci kategorial e pe reh ngenana ate Dibata, ya, siajari anggota si lit bas kategorial e erkemalangen man Tuhan, rendah hati, tutus beribadah. Bage pe, uga maka banci ngena ate manusia, ya. I bas kategorial pe ula ka kita ngukuri kategorialta ngenca sisada. Ula kari guru KKR pe lanai tena bergabung ras ise pe, cukup di KKR saja. Dan dua anak-anak e pidahna ka nge me bage. Jadi harus juga kita, ya, terlibat jugalah di kategorial yang lain. Bagi kata kami ndai, di Permata kin guru KKR e, bergabung kam ras Permata, di Moria kin bergabung ka kita ku Moria, Mamre kin bergabung ka bagi. Sabap engkai, kita enda labo ngukuri kategorialta ngenca, tapi harus ka pe kita, ya, memperdiateken kategorial yang lain i tengah-tengah gerejanta. Sabapna, i bas bahanta enda pe ingetken ya, oge mulihi Lukas 2 ayat 52, kai nge kira-kira alasenna maka perlu kal sembaba pertumbuhen kula, pemeteh, sosial ras kiniteken. Sebab adina kulanta ngenca bertumbuh, pemetehta lang, mungkin saja ada itu gangguan ya, adina secara psikologi pe adi kalak kulana nca bertumbuh, sosialnya nggak bertumbuh, mungkin ada gangguan psikologis. Maka yang bagus min ada pertumbuhan kula, lit ka pertumbuhan pemeteh, Bicara anak-anak ndai dehndu, enggo pe kari 2 tahun, lalap lo tehna ngerana, e me berarti ada gangguan di situ, ya. Ada pertumbuhan secara sosial. La ia-ia ncakapna meriah, bicara anak-anak e pe dehndu, sudah bisa dia bergaul dengan orang dewasa, orang yang lebih tua di atasan dia, la si seumur ngenca beluh bergaul bagi ia. Bertumbuh secara sosial, bertumbuh secara kiniteken. Uga maka banci anak-anak bertumbuh secara kiniteken, enda kita nge lebe orang tuana mereken contoh. La cukup guru sekolah mingguna, guru KKR-na ngajari ia ertoto si sekali seminggu nca jumpa, i bas PA bage pe i bas gereja. Tapi selaku kita orang tua si ajari anakta e kitik-kitik nari gelah banci bertumbuh i bas kiniteken. Adi kami rumah anak i tengah jabu, pas kari hari ulang tahun GBKP, je ia umurna 3 tahun. E maka sudah terbiasa da gelgel nari ia ertoto, sebelum makan berdoa, sebelum tidur berdoa, e maka genduari berdoa ninta lipatna mis tanna. Justru sipan pe kari kue, Bak doa nina mis bage, sabap engkai? Karena itu sudah kita biasakan. Jadi, oge mulihi Lukas 2:52, kai nge kira-kira alasen maka perlu kal sembaba pertumbuhen kula pemeteh sosial ras kiniteken? Adi enggo sembaba pertumbuhen kula pemeteh sosial ras kiniteken, Dibata erngena ate, manusia pe erngena ate. La cukup sikataken, "Aku hubunganku baik dengan Tuhan." Tapi ras manusia la merhat kita erteman. La mungkin sikataken, "Aku itu sudah takut akan Tuhan, enggo kuangka kerina Pustaka Si Badia enda." Tapi tidak bisa kita mengikuti perkembangan zaman, ketadingen kita bas zaman genduari enda. Adi Kata Dibata saja nca sipahami, la sipahami IT, la sipahami perkembangan zaman, ketadingen kita bas zaman genduari. Tapi di perkembangan zaman ka nca sieteh perkembangan ilmu pengetahuan nca banci sipahami, la ka kita erkiniteken. E pe labo ka ngena ate Dibata, maka perlu kal bertumbuh secara kula. Lit perkembangan-perkembangan yang bertahap i bas kegeluhenta. Adi anak-anak ndai gelgel ia nggawang denga, enggo banci tedis, enggo banci erdalan, enggo banci kiam-kiam. Me bage. Itu ada pertumbuhan kula, begitulah kira-kira anak-anak. La ia beluh ngerana, jadi beluh ngerana, jadi pentar, lancar gitu ya. Pemeteh. Jadi takut akan Tuhan permulaan ilmu pengetahuan, tetapi orang yang bodoh menghina hikmat dan didikan. Adi ateta kin tambah-tambah pemetehta, erkemalangenlah man Tuhan. Sebab kerina ulu pemeteh reh i bas Tuhan nari. E maka, adi enggo bertumbuh kita secara kula, bertumbuh secara pemeteh, bertumbuh secara sosial, pentar pe kita adi labo lit temanta la erguna kepentarenta e. I bas kinipentaren kita, kita bersosial, bergaul dengan orang lain, beradaptasi. Banyak orang yang kita kenal, banyak pengetahuan yang kita dapat. Banyak orang teman kita bergaul, banyak pengalaman-pengalaman yang kita temukan. E maka perlu kal kita bertumbuh secara kula, bertumbuh secara pemeteh, bertumbuh secara sosial, berteman dengan siapa saja. Yang penting membawa pengaruh positif bagi kita. Bage pe bertumbuh secara kiniteken, itulah yang sangat penting. Kalak si enggo bertumbuh secara kiniteken, ngasup ngaloken kalak uga litna. Termasuk kita pe selaku orang tua, si enggo metua kita me bage. Anak KAKR e, usiana memang muda denga, tapi secara kategorial merekalah yang paling tua usianya. Orang yang bertumbuh secara kiniteken. Ngasup ia ngergai kalak si ngudan asangken ia. Gelah ola kari kita dahndu terganggu kita gejek anak-anak e sanga PA Moria kita. Ih, anak ise kin e ninta, padahal nai pelik nge anakta kitik me bage. Sentabi kal aku mbarenda si nguda-nguda denga pe aku, langa pe erjabu, permata denga. Gejek anak sekolah minggu e, anak KAKR e sanga aku baba PA Moria, la pernah aku merawa. La nge akapna meriah ras meriah make gejek ateku. Gejek sanga PJJ la terganggu konsentrasingku. Ya, tapi kita pe selaku orang tua bijaksana juga ya, adi enggo kelewat kela bage si amankan juga anak kita. Tapi aku mbarenda pengalamenku bage. Gejek anak-anak e pas aku maba kesimpulan PJJ, la aku merawa. Kebaktin minggu pe bage. Gejek anak-anak e la aku merawa bage ia. Kenapa? Namanya anak-anak, dia kan tidak mengerti. Tapi kita pe selaku orang tua ya bijaksana juga ya, berhikmat juga. Ola ka kari, kiam ka pe anakta ku mimbar dahina pendeta sanga ertoto e, senek kita e kurang payo. tapi ertina dalam arti gejek ninta ndai, ntah ngandung ia, haus umpamanya dia, kan? Melehe ia, ngandung ia. Labo pernah kukataken, "Baba anakndu ku darat, terganggu." La pernah. Orang yang sudah bertumbuh di dalam kiniteken, dia bisa mengenal fase-fase pertumbuhan manusia, banci ipahamina. Langa kak ndia beluh ngerana anak-anak e. Me ngandungkennalah adi muas ia, melehe ia. Ula kamis nulih kamis matanta e, si ngerina Moria kamis, anak ise kin e. Padahal kita selaku nande aturannya mengerti kita. Bahwasanya anak kecil itu belum bisa berkomunikasi dengan kita. Otomatis dengan tangisan dia menyampaikan pesannya, keluhannya. Jadi enda me ia, i bas pertumbuhen usia sehna Berita Si Meriah ku kalak Karo, ku GBKP, bertumbuh ka pe min kinirsadan i tengah gereja kita. Semakin hari semakin bertumbuh kinirsadanta, semakin hari semakin bertumbuh kerinduan kita. Tambah warina, tambah pemetehta kerna Kata Dibata, bage pe tambah pemetehta kerna perkembangan doni enda. Tambah pemetehta kerna perkembangan jaman enda. Orang yang bertumbuh secara iman, bertumbuh ka pe secara pemeteh. E me si maksudkenna ngena ate Dibata, ngena ate manusia. E maka kita pe i tengah-tengah kegeluhenta, lalap kita labo terlepas i bas pemeteh ilmu pengetahuan si lit i tengah-tengah doni enda. E maka ilmu pengetahuan yang kita dapatkan, pakaikanlah itu sesuai dengan kehendak Tuhan. Bage pe kiniteken si enggo ipelajari kita, kiniteken si enggo idatken kita. Mari kita bagikan bagi orang lain, agar kehadiran kita membawa dampak positif bagi orang lain. Yesus i bas pertumbuhenNa secara daging kula, bertumbuh pe Ia secara kiniteken. Kita pe min bage kang, tambah tuanta, tambah umurta, tambah min perbahanen si mehuli i bas kita, terlebih-lebih tambah kinitekenta nandangi Tuhan. E makana i bas sehna kari Berita Si Meriah 133 tahun enda, semakin dewasa i bas iman, semakin dewasa i bas perukuren. I tengah-tengah gereja lanai lit kelompok-kelompok yang berkembang. I tengah-tengah gereja lanai lit pengkotak-kotakan yang berkembang. I tengah-tengah gereja si berkembang e me kap kiniersadan, si berkembang e me kap kerinduan untuk melayani, si berkembang e me kap kerinduan untuk bersekutu. Adi e lalap si pebelin i tengah-tengah gerejanta, aman kegeluhenta, dame siakap, malem siakap, e maka tambah warina tambah nge kari kalak si mesikel bersekutu i tengah-tengah gereja Tuhan. E maka kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. Pengarapen kami, i bas pertambahen usianta, bertambah min kiniteken bage pe perbahanenta si mehuli, ertambah min hikmat ras kebijaksanan si reh i bas Dibata nari. Tambah usia gerejanta, ertambah-tambah kiniersadanta, ertambah-tambah keinginan jemaat untuk menjadi pelaku aktif pelayanan, ertambah-tambah keinginan bersekutu, ertambah-tambah bage pe erlumba kita i bas biak-biak si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Tetap jaga hubungan yang baik dengan Tuhan, bage pe cidahken tetap kiniersadanta nandangi temanta manusia. Amin.